Hai Shalom, selamat datang ke ibadah raya Natal Gereja Bahasa Malaysia DUMC. Saya Roger Jalong. Dan saya Mei Mei. Sebelum kita memulakan ibadah raya Natal kita pada pagi ini, saya ingin menjemput Brother Roger untuk bawa kita di dalam doa. Mari kita berdoa. Haleluya Bapa Surgawi ya Tuhan, kami sangat bersyukur pada pagi ini ya Tuhan. Dengan nikmat nafas yang telah Kau berikan pada kami pada pagi ini ya Tuhan, kami dapat menyambut Tuhan kelahiran anak-Mu Yesus Kristus di dunia ini ya Tuhan. Tuhan Yesus, kami berdoa sepanjang ibadah raya Natal kami pada pagi ini ya Tuhan. Kami ingin menjemput Anda Tuhan, kami ingin menjemput Engkau untuk berada dengan kami pada pagi ini ya Tuhan. Sepanjang acara kami pada hari ini ya Tuhan, kami mohon kiranya penyertaan Roh Kudus Engkau ya Tuhan akan melawat setiap anak-anak-Mu ya Tuhan berada di rumah mereka masing-masing pada pagi ini ya Tuhan. Dan Tuhan Yesus, kami mohon kiranya Engkau akan berbicara kepada anak-anak-Mu Tuhan melalui setiap video yang ada dan khotbah yang akan disampaikan pada pagi ini ya Tuhan. Dan Tuhan, kami ingin serahkan kebaktian ibadah raya Natal kami dalam tangan Engkau. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Ibadah raya pada hari ini adalah sangat spesial karena kita ingin menyambut kelahiran Tuhan Yesus ke dalam dunia ini. Dan kebaktian pada kali ini kita akan mengadakan persembahan video yang akan ditayangkan sebentar nanti. Sebelum itu, kami ingin mengalu-alukan yang pertama kali menyertai ibadah raya kami pada pagi ini. Dengan ini, saya ingin menjemput Anda untuk mengisi borang yang pertama kali datang di ruangan komen yang Anda sebentar nanti. Ya, betul tuh. Jangan lupa untuk mengisi borang tersebut karena kami ingin berhubung dengan Anda. Dan pada masa yang sama, kami ingin Anda untuk post gambar Anda bersama dengan ahli keluarga Anda di social media. Dan jangan lupa untuk letakkan #NatalDUMCBM. Sebelum kita pergi ke sesi seterusnya, kami ingin memberi serangkap pantun. Sungguh comel si anak domba, makanannya pula rumput muda. Hari Natal sudah pun tiba, tanda kelahiran seorang putra. Selamat beribadah. Tuhan Yesus memberkati. Bangsa yang berjalan di dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Mereka yang diam di negeri kekelaman, atasnya terang telah bersinar. Engkau telah menimbulkan banyak sorak-sorak dan sukacita yang besar. Mereka telah bersukacita di hadapan-Mu, seperti sukacita di waktu panen, seperti orang bersorak-sorak di waktu membagi-bagi zarahan. Sebab kuk yang menekannya dan gandar di atas bahunya, serta tongkat si penindas telah Kau patahkan, seperti pada hari kekalahan Midian. Sebab setiap sepatu tentera yang berderap-derap dan setiap jubah yang berlumpuran darah akan menjadi umpan api. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita. Lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebutkan orang, Penasihat Ajaib, Allah Perkasa, Bapa yang Kekal, Raja Damai. Besar kekuasaannya, dan damai sejahtera tidak akan berkesudahan di atas takhta Daud dan di dalam kerajaannya, karena Ia mendasarkan dan mengokohkannya dengan keadilan dan kebenaran dari sekarang sampai selama-lamanya. Kecemburuan Tuhan semesta alam akan melakukan hal ini. Shalom semuanya, dimanapun Anda berada pada saat ini, mari kita terus bergembira dan menyambut Raja kita yaitu Tuhan Yesus. Mari kita menaikkan pujian kita, hai dunia bergembiralah.
gembiralah dan sambut Rajamu. Di hatimu terimalah, bersama bersyukur, bersama-sama bersyukur. Hai dunia, elukanlah Rajamu penebus. Hai bumi, laut, gunung, lembah, bersoraklah terus, bersorak-soraklah terus. Jalanlah Raja semesta. Dialah Raja semesta, benar dan mulia. Masyurkanlah hai dunia, besar anugerahnya, besar anugerahnya. Haleluya. Baik, naikkan lagu ini. Hai dunia, gembiralah. Hai dunia, gembiralah dan sambut Rajamu. Di hatimu terimalah, bersama bersyukur, bersama-sama bersyukur. Hai dunia, hai dunia, elukanlah Rajamu penebus. Hai bumi, laut, gunung, lembah, bersoraklah terus, bersorak-soraklah terus. Jalan Raja semesta, benar dan mulia. Amen. Dialah Raja semesta, benar dan mulia. Masyurkanlah hai dunia, besar anugerahnya, besar anugerahnya, besar anugerahnya, besar anugerahnya, besar anugerahnya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mari kita akan berikan sorak-sorai yang luar biasa bagi Tuhan kita. Haleluya. Haleluya, haleluya. Gloria, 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 Immanuel. Come on. Gloria, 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 Immanuel. Bagi kita seorang putra, bagi kita lambang pemerintahan atas bahunya. Dia Yesus Raja mulia, agung perkasa. Mari rayakan kelahiran juru selamat. Mari rayakan Yesus Kristus sang penebus, karena kasih-Nya untuk umat manusia, menganugerahkan anak yang tunggal untuk menyelamatkan
telah lahir bagi kita, seorang putra bagi kita, lambang pemerintahan atas bahunya. Seluruh bumi menyembah, bersorak-sorak. Hey! Mari rayakan kelahiran Juru Selamat. Mari rayakan Yesus Kristus Sang Penebus, karena kasih-Nya untuk umat manusia, menganugerahkan anak yang tunggal untuk menyelamatkan. Dirayakan kelahiran Juru Selamat. Mari rayakan Yesus Kristus Sang Penebus. Mari rayakan kelahiran Juru Selamat. Mari rayakan Yesus Kristus Sang Penebus, karena kasih-Nya untuk umat manusia, menganugerahkan anaknya yang tunggal untuk menyelamatkan kita semua. Mari rayakan. Ya Tuhan Yesus, Engkau telah dilahirkan di musim hari Natal yang sangat spesial Tuhan. Kelahiran Engkau adalah untuk menebuskan dosa kami Tuhan. Pada pagi ini Tuhan, kami mau datang dan kami mau serahkan tubuh kami Tuhan untuk menyembah, untuk menikmati apakah maksud Natal pada hari ini Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus yang telah Kau kobarkan kepada kami Tuhan, untuk kami mengingatkan kebesaran-Mu Tuhan pada hari Natal pada pagi ini Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Seperti palungan, layakkanlah hatiku menyambut-Mu Tuhan. Seperti emas kan menyandang-Mu, biar hidupku berkenan padamu. Seperti palungan, layakkanlah hatiku menyambut-Mu Tuhan. Seperti emas kan menyandang-Mu, biar hidupku berkenan padamu. Sebab Natal takkan berarti tanpa kasih-Mu. Lahir di hatiku hanya bersama-Mu, Yesus, ku rasakan selalu indahnya Natal di hatiku. Mari sama-sama katakan seperti
kami Bapa. Sejauh timur dari barat Tuhan, Engkau mengampuni kami. Pada saat ini Tuhan, kami datang di hadapan Engkau Tuhan, dimanapun kami berada pada saat ini. Sekali lagi ya Tuhan, Engkau mengampuni kami. Haleluya, haleluya Jesus. Haleluya Jesus, haleluya. Oh, ra-ra-ra-ya, say, oh. Sejauh timur dari barat, Engkau membuang dosaku. Tiada kau ingat lagi pelanggaranku. Jauh ke dalam tubir laut, Kau melimpahkan dosaku. Tiada kau perhitungkan kesalahanku. Sejauh timur dari barat Tuhan. Haleluya. Sejauh timur dari barat, Engkau membuang dosaku. Tiada kau ingat lagi, ingat lagi pelanggaranku. Jauh ke dalam Tuhan, oh, jauh ke dalam tubir laut, Kau melemparkan dosaku. Tiada kau perhitungkan kesalahanku. Betapa besar, betapa besar kasih pengampunanmu Tuhan. Tak kau pandang hina hati yang hancur. Ku berterima kasih kepadamu ya Tuhan. Pengampunan yang Kau beri, pulihkanku. Oh, sejauh timur Tuhan, sejauh timur dari barat, Engkau membuang dosaku. Amen. Tiada kau ingat lagi pelanggaranku. Jauh ke dalam, jauh ke dalam tubir laut, Kau melemparkan dosaku. Tiada
kasih Tuhan, kebaikan-Mu, kasih-Mu, anugerah-Mu, belas kasih-Mu Tuhan bagi kami. Tuhan terima kasih. Tuhan, ini kami Bapa. Terima kasih Tuhan untuk pengampunan-Mu. Terima kasih Tuhan untuk anugerah-Mu, kebaikan Engkau dalam hidup kami. Kami ada pada saat ini itu karena anugerah-Mu, kebaikan Engkau dalam hidup kami. Tuhan, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Dalam nama Yesus. Amen. Amen. Haleluya. Sepertinya saya ini bukan anak bapak saya. Saya merasakan tidak adil bagi diri saya. Indahnya Natal di hatiku. Bersama
Shalom saudara-saudari yang dikasihi, selamat hari Natal, Blessed Christmas. Tahun ini adalah tahun yang pertama kali kita merayakan ibadah Christmas secara online. Walau bagaimanapun, kita semua masih tetap bersatu di dalam Kristus. Amin saudara-saudari, God is good all the time, and all the time God is good. Christmas adalah hari yang special. Dan bagi anak-anak saya, mereka sangat excited untuk memberikan hadiah-hadiah kepada orang-orang yang tersayang. Mungkin saudara-saudari juga telah memberikan hadiah kepada teman-teman dan kepada ahli keluarga kita yang terdekat. Mungkin juga kita sendiri telah menerima hadiah Christmas yang telah orang lain berikan kepada kita. Pada pagi Christmas 2020 ini, saya ingin kongsikan tentang hadiah atau anugerah yang paling hebat yang diberikan Tuhan kepada kita. Yesuslah adalah sebabnya kita merayakan Christmas. He is the reason for this season. Yohanes 3:16. Allah begitu mengasihi dunia sehingga menganugerahkan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan mendapat hidup kekal. Inilah berita baiknya saudara-saudari yang dikasihi. Tuhan begitu mengasihi kita sehingga Dia memberikan kita anugerah pengampunan yang terhebat. Nah, di kalangan orang Kristian, bahagian firman Tuhan ini telah dihafalkan oleh berbilion-bilion orang di dunia. Mengapakah Yohanes 3:16 sangat penting, saudara-saudari? Kerana Yohanes 3:16 memberikan kita penjelasan apakah sebabnya kita merayakan Christmas. Nah, dengar di sini. Pengampunan yang diberikan Tuhan kepada kita tidak akan menjadi anugerah jikalau kita harus bekerja untuk mendapatkannya. Forgiveness is not a gift if we had to earn it. Jadi pada pagi Christmas yang indah ini, mari kita sama-sama merenungkan anugerah yang besar ini. Ada beberapa poin yang ingin saya sampaikan pada pagi Christmas 2020 ini. Poin yang pertama, Tuhan mengasihi kita dan menciptakan kita untuk mengenalnya secara pribadi. Bahagian firman Tuhan Yohanes 3:16 yang telah kita bacakan menyatakan bahawa Tuhan begitu mengasihi kita semua. Di pagi Christmas yang indah ini, saudara-saudari, Tuhan mahu sekali lagi mengingatkan kita bahawa Dia sungguh-sungguh mengasihi kita. Hidup ini adalah persiapan untuk kita hidup berkekalan satu hari nanti. Kita mempunyai kebebasan untuk memilih hala tuju kehidupan kita, saudara-saudari, kan? Hidup kekal yang bersama dengan Allah ataupun hidup kekal yang berpisah daripada Allah. Allah sangat-sangat menghargai dan mengasihi kita dan inginkan kita bersama dengannya di akhirat satu hari nanti. Alkitab mengatakan di dalam Yohanes 17:3, inilah hidup kekal, yaitu mereka mengenalmu sebagai satu-satunya Allah yang benar dan mengenal Yesus Kristus yang kau utus. Jadi persoalannya, apakah yang menghalang kita mengenal Tuhan secara peribadi? Mari kita masuk ke dalam poin yang kedua. Poin yang kedua pula mengatakan bahawa manusia berdosa dan terpisah daripada Tuhan. Saudara-saudari yang dikasihi, kita tidak boleh mengenal Tuhan secara peribadi atau mengalami kasih-Nya kerana dosa kita. Alkitab ada mengatakan kerana semua manusia telah berdosa dan tidak dapat mencapai kemuliaan Allah. Roma 3:23. Saudara-saudari, ada perpisahan di antara kita dengan Allah. Manusia berusaha untuk menjalinkan perhubungan peribadi dengan Tuhan melalui keupayaan diri kita sendiri, seperti berbuat baik, mencari pahala, dengan falsafah, dengan keagamaan dan sebagainya. Tetapi kita tidak akan berjaya kerana kita tidak akan mencapai kesucian yang sepenuhnya dengan keupayaan manusia yang tidak sempurna. Alkitab ada mengatakan di dalam Roma 6:23, kerana ganjaran dosa ialah kematian, tetapi kurnia Allah ialah kehidupan kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita.
Maksudnya akibat dosa ialah kematian. Tetapi rancangan Tuhan untuk kita ialah untuk kita hidup yang berkekalan bersama dengan Tuhan, kerana Dia sungguh-sungguh mengasihi kita. Jadi adanya perpisahan di antara kita dan Tuhan, kematian di sebelah dan kehidupan di sebelah yang lain. Perbuatan dosa harus dibayar, dan Alkitab mengatakan ganjaran dosa adalah kematian. Kita semua tidak ada yang terkecuali. Kita semua adalah orang yang berdosa. Tuhan adalah seorang yang adil. Maksudnya perbuatan dosa haruslah dihukum. Tuhan tidak boleh bercanggah dengan dirinya sendiri. Pada masa yang sama, Tuhan kita juga adalah kasih. Dia mengasihi kita dengan begitu besar. Persoalannya, apakah penyelesaiannya? Seolah-olah keadilan Tuhan dan kasih Tuhan bercanggah dengan satu sama lain. Poin yang seterusnya akan memberikan kita penjelasan, iaitu satu-satunya jalan penyelesaian untuk membina jambatan yang menghubungkan kita dengan Tuhan. Masuk kita ke dalam poin yang ketiga, saudara-saudari. Hanya melalui Yesus kita akan mengenal Allah secara pribadi dan mengalami kasih-Nya. Anugerah pengampunan kekal hanyalah di dalam Yesus Kristus. Yesus mati untuk kita. Roma 5:8, tetapi Allah telah menunjukkan kasih-Nya sendiri terhadap kita. Dengan demikian, ketika kita masih berdosa, Kristus telah mati untuk kita. Wow, inilah Tuhan kita. Ketika kita masih berdosa, Kristus mati untuk kita. Yesus mengambil tempat menanggung segala dosa kita. Inilah keadilan Tuhan. Dosa harus dibayar. Pada masa yang sama, kasih Tuhan dinyatakan juga, yaitu Kristus mati untuk kita. Keadilan dan kasih dilakukan oleh Tuhan untuk kita. Amin, saudara-saudari. Yesus adalah jalannya. Di dalam Yohanes 14:6, Yesus menjawab, "Akulah jalan, kebenaran dan hidup. Tiada seorang pun datang kepada Bapa kecuali melaluiku." Wow, Yesus mengatakan Dialah jalan, Dialah kebenaran, Dialah hidup. Inilah anugerah yang terbesar yang diberikan kepada kita. Kita yang berdosa sudah diampuni. Kita yang kotor dan jijik telah disucikan. Kita yang bermusuh dengan Tuhan telah didamaikan. Kita yang hamba kepada dosa telah dibebaskan. Wow, mari kita imbas kembali. Poin yang pertama, Tuhan mengasihi kita dan menciptakan kita untuk mengenalnya secara pribadi. Poin yang kedua pula, manusia berdosa dan terpisah daripada Tuhan. Dan poin yang ketiga, hanya melalui Yesus kita akan mengenal Allah secara pribadi dan mengalami kasih-Nya. Tetapi saudara-saudari yang dikasihi, mengetahui kebenaran-kebenaran di atas tidak cukup. It is not enough. Kita harus melakukan poin yang keempat. Poin yang keempat, kita harus menerima Yesus Kristus sebagai Juru Selamat dan Tuhan kita secara pribadi. Barulah kita boleh mengenal Allah secara pribadi dan mengalami kasih-Nya dengan sempurna. Kita harus menerima Yesus seperti yang tertulis di dalam Yohanes 1:12. Namun demikian, Dia memberikan hak menjadi anak Allah kepada mereka yang menerimanya dan percaya dalam namanya. Wow, kita harus menerima Yesus dan percaya dalam nama Yesus. Pada pagi Christmas yang mulia ini, marilah kita menerima Yesus dan percaya akan namanya. Apabila kita menerima Yesus, kita akan dilahirkan baru. Kita akan diberikan hak untuk menjadi anak Allah. Nah, kita menerima Yesus dengan iman. Kita diselamatkan bukan dengan perbuatan kita. Kita diselamatkan bukan dengan kemampuan kita. Kita diselamatkan bukan dengan usaha kita sendiri. Tetapi Efesus 2:8-9 mengatakan, kamu telah diselamatkan dengan kasih kurnia-Nya melalui iman. Ini bukan daripada kamu sendiri, tetapi adalah kurnia Allah. Bukan kerana usaha amalmu, supaya tiada seorang pun yang dapat bermegah. Wow,
Dengan iman saudara-saudari, hari ini kita telah diperingatkan untuk menerima pengampunan daripada Tuhan secara percuma, untuk menerima anugerahnya yang besar pada hari Christmas ini. Dan dengan itu, izinkan saya cadangkan juga pada pagi Christmas yang mulia ini, saya cadangkan kita mengampuni orang lain yang telah menyakiti hati kita. Kita yang diampuni haruslah juga mengampuni. Mari sama-sama kita tonton video kisah benar mengenai kesaksian Evelyn yang sangat powerful. Nama saya Evelyn, anak Bandung. Saya berasal dari Lundu, Sarawak dan berbangsa Bidayu. Saya mempunyai seorang pasangan beberapa tahun yang dahulu. Saya mempunyai relation selama 3 tahun lebih bersama dengan dia. Dan saya tahu dia seorang yang duda. Pada satu hari, saya decide untuk membawa dia berjumpa dengan keluarga saya untuk meneruskan lagi perhubungan kami dengan lebih dalam. Malangnya, bapak saya sangat menolak hubungan kami itu disebabkan dia berstatus duda dan mempunyai satu orang anak yang berumur 7 tahun. Saya tidak mau lagi kamu berjumpa dengan dia. Saya sangat kecewa dengan tindakan bapak saya. Kami bergaduh dengan sangat teruk sehingga saya meninggikan diri, meninggikan suara saya. Semalaman saya menangis sehingga saya merasakan yang sepertinya saya ini bukan anak bapak saya. Sepertinya saya bukan dari keluarga ini. Karena mereka melayan saya seperti itu, saya merasakan tidak adil bagi diri saya. Pada waktu itu juga boyfriend saya call. Dia katakan, "If, marilah ikut saya akan menjaga kamu dan pelihara kamu." Tapi memandangkan keluarga saya juga penting. Saya merasakan itu tindakan yang tidak tepat untuk saya lakukan pada waktu itu. Dan saya katakan, tidak. Walaupun saya mengasihi kamu, tapi mereka adalah keluarga saya. Mereka adalah sebahagian daripada hidup saya, darah daging mereka, saya cakap macam itu. Pada Desember 2014, saya decide untuk datang ke Kuala Lumpur, di mana saya berada sekarang ini. Saya membawa kepahitan saya itu, dan kepahitan yang saya rasakan semakin dalam, sehingga saya sendiri tidak dapat mengontrol segala keadaan, segala sesuatu. Pada tahun pertama dan kedua, saya masih lagi menghubungi kedua ibu bapa saya, bertanya kabar, memberikan keuangan dari segi apapun yang mereka perlukan, segalanya. Tetapi lama-kelamaan perasaan itu semakin pudar. Pada tahun keempat saya berada di KL, saya datang ke gereja di UMC Bahasa ini. Saya mulai mengikuti kelas pemuridan. Ada satu kelas, yaitu kelas Truth, di mana ada satu topik tentang pemulihan luka batin. Pertama kali saya mengikuti kelas ini, saya rasakan, Tuhan, saya tidak mampu untuk mengampuni bapak saya, sebab saya merasakan dia sudah menghancurkan perasaan saya. Sehingga saat ini saya trauma untuk mengadakan satu lagi hubungan ataupun mencintai seseorang. Pada waktu itu, Pastor Edi minta untuk tulis nama setiap orang yang kamu ingin doakan dan yang kamu ingin maafkan pada waktu itu. Orang pertama adalah bapak saya sendiri. Walaupun itu orang yang terakhir, tetap dia juga nama yang sama yang saya letakkan. Tidak mau lagi kamu berjumpa dengan dia.
Ampunilah orang yang bersalah terhadap kamu. Karena Bapamu juga akan mengampuni kamu. Pada satu hari, seperti biasa pada hari Kamis kami akan melakukan rehearsal untuk ibadah pada hari Ahad. Saya mengambil bahagian di dalam pelayanan Hadasa Ministry, yaitu menari. Tapi saya tidak mampu untuk melakukan pelayanan saya pada waktu itu, walaupun itu sekadar rehearsal. Saya berdiri, saya terus menangis dan terus menangis. Saya tidak tahu apa teguran Tuhan pada waktu itu, tapi Dia katakan, cari Bapak kamu sekarang. Saya katakan, Tuhan, saya tidak mampu. Saya tidak mampu untuk mengatakan, saya minta maaf. Saya tidak mampu. Aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku. Pada keesokan harinya, housemate saya katakan, telepon Bapak kamu. Dia cakap, saya tidak tahu mau cakap apa. Saya cakap dengan yang paling teruk, saya sudah delete nomor telepon Bapak saya sendiri sebab saya terlampau benci dengan dia. Saya message kakak saya minta nomor Bapak saya balik. Pada waktu itu saya telepon, Bapak, saya cakap, kamu kenapa lagi? Saya mau minta maaf. Saya tahu saya buat salah. Saya tidak dengar cakap kamu. Saya menyesal. Saya sudah berkasar dengan kamu selama ini. Sangat susah saya ungkapkan perkataan maaf itu. Karena selama berapa tahun saya memendamkan rasa sakit hati saya itu, sehingga sudah menjadi sebahagian dan menjadi kepahitan di dalam hidup saya. Tuhan itu sangat baik. Tepat pada waktu, Dia menyediakan, Dia mengatur temu janji saya secara pribadi dengan Bapak saya sendiri. Saya tahu bukan senang untuk mengucapkan kata maaf pada setiap orang yang menyakiti hati kita secara pribadi, baik orang itu yang sudah menghancurkan kehidupan kita. Tetapi Tuhan tidak pernah menyatakan jangan membenci orang yang menyakiti kamu, tetapi Dia katakan kasihilah mereka. Betapa Tuhan itu menegur kita dengan hal yang kecil ini. Bagaimana pula dengan Anda? Orang selalu mengatakan ada satu masalah yang terbesar di dalam hidup kita, yaitu sukar untuk mengampuni orang yang menyakiti hati kita. Tapi apa yang saya ingin kongsikan di sini, setelah saya mengampuni Bapak saya dan mengatakan saya mengasihi kamu, pada saat itu semuanya berubah. Anda tidak boleh mengubah apa yang sudah terjadi pada masa silam Anda. Tetapi hari ini Anda berpeluang untuk mengubah apa yang ada di depan Anda. Saudara dan saudari, Anda sudah menonton satu kisah dendam Evelyn terhadap bapaknya yang menghalang percintaannya. Evelyn menjadi begitu marah, kecewa, benci, dan dendam terhadap bapaknya.
Tetapi puji Tuhan, oleh karena kasih karunia Tuhan, Evelyn menyadari bahwa hanya dengan memberi pengampunan kepada bapaknya adalah satu-satunya jalan penyelesaian terhadap masalahnya. Setelah Evelyn mengampuni bapaknya, hidupnya berubah. Satu beban terlepas dari bahunya. Sekarang Evelyn bebas daripada benci, daripada dendam dan kecewa, dan bersedia untuk memulakan hidup yang baru. Saudara dan saudari, di hari yang mulia ini, di hari Natal ini, masihkah Anda memiliki perasaan benci, marah, dan dendam terhadap orang yang pernah menyakitkan hati Anda, orang yang pernah mengecewakan Anda? Firman Tuhan mengingatkan kita hari ini di dalam Matius 6 ayat yang ke-14. Jika kamu mengampuni orang yang bersalah terhadapmu, Bapakmu yang di sorga akan mengampunkan segala kesalahanmu. Maka dengan itu saudara dan saudari, marilah di hari yang mulia ini kita saling memaaf-maafkan. Marilah kita saling mengampuni, karena kasih Tuhan akan menutupkan segala dosa. Tuhan Yesus memberkati. Selamat Hari Natal. Kasih yang sempurna. Wow, inilah Tuhan kita. Pertamanya, Tuhan mahu kita menerimanya sebagai juru selamat. Keduanya, Tuhan juga mahu kita mengampuni sebagaimana kita diampuni. Saya akan akhiri perkongsian saya dengan pada pagi Christmas ini dengan menyatakan 3 sebab mengapa kita harus mengampuni. Mengampuni seseorang bukanlah satu yang senang, kan? Mungkin ini adalah satu keputusan yang paling susah untuk saudara-saudari lakukan di dalam hidup kita. Jikalau kita mau hidup selaras dengan kehendak Tuhan, kita harus mengampuni orang lain yang telah melukakan hati kita. Hanya selepas kita bebas daripada belenggu kepahitan, barulah kita mempunyai kemampuan untuk memenuhi destiny yang telah Tuhan sediakan untuk kita. Sebab yang pertama yang boleh saya cadangkan ialah kita mengampuni kerana Tuhan telah mengampuni kita. Apabila kita menyerahkan diri kita kepada Kristus, dosa kita bukan sahaja diampuni, dosa kita juga dibatalkan, digondolkan, dilenyapkan, dibersihkan, dibuangkan, dan dihapuskan. Tuhan tidak akan ada rekod dosa kita lagi. Amin, saudara-saudari. Alkitab mengatakan di dalam Roma 8:1-2, dengan demikian sekarang tidak ada hukuman bagi orang-orang yang ada dalam Kristus Yesus, kerana melalui Kristus Yesus hukum roh kehidupan telah membebaskanku daripada hukum dosa dan kematian. Dengan cara yang sama, kita juga harus belajar mengampuni orang lain. Wow, inilah Tuhan kita. Masuk kita ke dalam sebab yang kedua. Kita mengampuni kerana kepahitan akan menyebabkan kita sengsara. Nah, saudara-saudari, ada orang mengatakan bahawa apabila kita memendam kepahitan ataupun bitterness, ia akan seperti kita meminum racun ke dalam tubuh kita dengan harapan untuk membunuh orang lain yang kita benci. Setuju, saudara-saudari? Ia akan menjadikan kita lebih sengsara daripada orang yang telah melukai hati kita. Pernahkah saudara-saudari berfikir bahawa orang yang berbuat salah kepada kita tidak boleh melukai hati kita tanpa kita memberikan kebenaran terlebih dahulu? Kita boleh memilih kegembiraan dan kebebasan, atau kita boleh memilih menyimpan kepahitan dan sengsara. Kita tidak boleh melakukan kedua-duanya sekali. Amin, saudara-saudari. Hari Christmas yang indah ini, Tuhan mahu kita melepaskannya. Dan sebab yang terakhir, sebab yang ketiga, ialah kita mengampuni kerana kita sendiri memerlukan pengampunan untuk masa hadapan. Kita tentu akan membuat kesilapan, kan, saudara-saudari? Dan apabila kita membuat kesilapan, kita memerlukan pengampunan orang lain. Ada seorang menyatakan kepada John Wesley bahawa dia tidak boleh mengampuni orang lain yang telah melukai hatinya. Dan John Wesley mengatakan, kalau begitu saya harap kamu tidak akan berdosa lagi. Wow. Yesus mengatakan di dalam Matius 6:15, tetapi jika kamu tidak mengampunkan kesalahan orang, Bapakmu yang di syurga juga
juga tidak akan mengampunkan kesalahanmu. Mengampuni orang lain yang telah menyakiti hati kita bukan sahaja sesuatu yang harus kita lakukan, tetapi adalah sesuatu yang bijak yang boleh kita lakukan. Jadi pada pagi Christmas ini, mari kita sama-sama meresponi panggilan Tuhan. Pertamanya, untuk kita menerima anugerah pengampunan Tuhan, untuk menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat. Keduanya juga untuk kita memberikan hadiah pengampunan kepada orang yang telah menyakiti hati kita. Kita mengampuni mereka dengan pertolongan Tuhan. Kepada kita yang belum menerima Yesus pada hari Christmas ini, inilah hari yang sangat sesuai yang boleh saya cadangkan untuk kita menerimanya. Dan dengan itu kita akan diberikan hak untuk menjadi anak Allah, masuk ke dalam keluarga besarnya. Bagaimana kita menerima Yesus? Kita boleh menerima Yesus, menerima keselamatan Yesus dengan menjemputnya secara pribadi. Wahyu 3:20 mengatakan, "Dengarlah, aku berdiri di hadapan pintu sambil mengetuk. Jika seorang mendengar suaraku dan membuka pintu, aku akan masuk ke rumahnya. Aku akan makan bersamanya dan dia bersamaku." Apabila kita menerima Yesus Kristus ke dalam kehidupan kita, kita akan berpaling daripada kita yang mengarahkan diri kita sendiri ataupun self-directed life kepada Yesus yang mengarahkan diri kita, Christ-directed life. Doa adalah percakapan kita kepada Tuhan, saudara-saudari. Dia tahu isi hati kita. Oleh itu tidak perlu kita berbicara kepada Tuhan dengan perkataan-perkataan yang berbunga-bunga. Apa yang penting ialah isi hati kita. Kepada kita yang mahu menerima anugerah pengampunan Yesus Kristus dan juga untuk mengampuni orang lain seperti yang tertulis di dalam Alkitab, mari kita sama-sama berdoa. Kita boleh berdoa bersama-sama dan saudara dan saudari boleh ikut saya di dalam doa. Ya Tuhan, saya ingin mengenal Tuhan secara pribadi. Terima kasih kerana pengorbanan-Mu di atas salib untuk dosa saya. Saya membuka kehidupan saya. Saya membuka pintu kehidupan saya untuk menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kehidupan saya. Terima kasih kerana mengampuni segala dosa saya dan memberikan saya kehidupan kekal. Jadikanlah saya seorang pribadi yang Tuhan inginkan. Mulai hari ini, saya akan mengikut Yesus selama-lamanya. Amin. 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 Dan kepada kita yang dilukai oleh orang lain, mari kita sama-sama berdoa bersama-sama. Tuhan, kami mengaku bahawa tanpa Tuhan kami tidak dapat melakukan apa-apa. Kami memerlukan pertolongan Tuhan. Hari ini kami ingin mengambil langkah untuk melepaskan mereka yang telah menyakiti hati kami. Kami memilih untuk mengampuni mereka yang telah melukai hati kami. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. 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 Apakah saudara atau saudari berdoa untuk menerima Yesus Kristus? Izinkan saya minta saudara-saudari tekan ikon angkat tangan untuk kami doakan bersama untuk saudara dan saudari. Tanya saudara-saudari, Lukas 15:7 mengatakan, "Aku berkata kepadamu bahawa begitu jugalah kegembiraan di syurga kerana seorang yang berdosa bertaubat lebih daripada kegembiraan ke atas 99 orang yang benar yang tidak perlu bertaubat." Alkitab berjanji akan memberikan kita kehidupan yang berkekalan apabila kita menerima Yesus Kristus. Dan juga kepada kita yang telah berdoa untuk melepaskan orang lain yang telah menyakiti hati kita dengan memaafkan mereka. Saya percaya hidup saudara-saudari mulai hari ini akan bebas daripada kepahitan dan akan mendapat satu nafas kehidupan yang baru yang belum pernah saudara dan saudari alami. Amin. Jadi sampailah di sini sahaja perkongsian saya. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru, dan mari sama-sama kita kongsikan message anugerah kasih Tuhan ini kepada seberapa banyak orang. God bless, Tuhan memberkati, Shalom. Hai teman-teman, saya ingin mengucapkan Selamat Hari Natal kepada Anda semua dan Selamat Tahun Baru. Tuhan Yesus memberkati. Salam yeay.
Selamat Hari Natal dan Tahun Baru untuk semua jemaat gereja DMC Bahasa dan juga untuk semua yang merayakan Hari Natal pada hari ini. Tuhan memberkati. Hello everyone, Merry Christmas. May this Christmas season bring happiness and joy to you and your family. Have a best Christmas. Selamat Hari Natal kepada semua jemaat gereja DMC Bahasa dan kepada anda semua yang menonton secara online pada hari ini. Bye. Shalom semua, kami dari CG-TTDI ingin mengucapkan Selamat Hari Natal 2020. Bye. Kami daripada CG Fajaria ingin mengucapkan Selamat Hari Natal dan Tahun Baru 2021. Shalom. Hai, Shalom. Selamat Hari Natal dan Tahun Empai daripada Pulau Keri. Yang itu bahasa Mandarin untuk Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Ini daripada bilangan bab 6 ayat 24 hingga 26 dalam bahasa Mahmeri. Tuhan berkati dan lindungi hid. Muka Tuhan sinar terang pada hid, beri kasih dan damai. Tuhan berkati. Bye. Terima kasih. Knock knock. Kami dari CG Genderang mau mengucapkan Merry Christmas. Selamat Hari Natal dengan kita semua. Pertanyaan pada Christmas Kumarta Insanan. Selamat Christmas Menitang Lim. Selamat Hari Tubuh Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih kerana telah mengikuti ibadah raya pada pagi ini. Kami, wakil daripada Gereja Bahasa DMC, ingin mengucapkan Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Tuhan Yesus memberkati.